Stjórn Lífeyrissjóðs verslunarmanna fékk ábendingar frá VR í desember óviðeigandi hegðun stjórnarformanns Festar sem ung kona hefur sakað kynferðisofbeldi. Konan hefur ekki lagt fram kæru vegna málsins. Staðan í þjóðfélaginu vegna faraldursins hefur aldrei verið eins erfið og nú, segir framkvæmdastjóri almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðisins. 5% þjóðarinnar eru annaðhvort í einangrun eða sóttkví. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að rýmka reglur sóttkví þríbólusettra. Forseti Kasakstan segir að Rósi nú komin á í landinum eftir mótmæli síðustu daga en hótar að kæfa alla andstöðu á hörku. Evrópusambandi segir öryggi borgara eiga verið í fyrirrúmi og lofar aðstoð. 200 börn hafa mætt í bólusetningu í Laugardalshöllu í vikunni. Bólusetning barna hefst af fullum krafti á mánudaginn. Stórtjón varð á sjóvarnargörðum á Vopnafirði í óveðrun í vikunni. Hafnarvörðurinn segist ekki muna eftir öðru eins brimi og á meðan skemmdir séu ekki lagaðar sé smábátahöfnin illa varin. Komið sæl. Ekki hefur verið lögð fram kæra hjá kynferðisbrotadeild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu vegna atburða sem ung kona hefur sagt frá og varðar 5 áhrifamenn sem allir fóru í leyfi frá störfum í gær. Einn mannanna var stjórnarformaðurinn stærsta fyrirtækis landsins þar sem 2 stærstu eigendurnir eru lífeyrissjóðir BSRB og VR sem í eru tugþúsundir Íslendinga. Vitalía Lasareva lýsir meðal annars í vitarsætti Eddu Falag 4. janúar atburðum í heitum potti í sumarbústaði í desember 2020 þar sem hún og 4 miklu eldri þekktir áhrifamenn sem hún afgreinir ekki voru nakin. Það var ekkert bara verið að káfa. Nei, þetta fór alveg yfir öll mörg sem hægt var að fara yfir sko. Þá lýst hún öðru atviki síðastliðið haust á hótelherbergi þar sem hún sakar fjölmiðlamannum að hafa brotið á sér. Umræddur maður Logi Bergmann Eiðsson segist saklaus í yfirlýsingu í gærkvöld. Karlarnir 4 í heitapottunum voru nafngreindir í gær og eru ekki lengur við störf. Arnar Grant, einkaþjálfari, farinn í leyfi frá World Class. Ari Edvald hjá Ísei útflutningi fór líka í leyfi. Ísei systurfélag MS og í eigu kúabænda í landinu. Þórður Már Jóhannesson, stjórnarformaður Festar HF, sagði af sér í gær. Festi skráð í kauphöllina og fjórða stærsta fyrirtæki landsins og líklega hafa flestir landsmenn verslað við fyrirtæki Festar en þau eru meðal annars Elko, Krónan og N1. Hreggviður Jónsson eigandi Veritas gekk úr stjórn fyrirtækisins og tengdara fyrirtækja í gær. Veritas móðurfélag nokkurra heilbrigðisfyrirtækja sem flytja inn lyf, hjúkrunarvörur, lækningatæki og fleira. Þeirra þekktast í seinni tíð Distika en það sér innflutning bóluefna gegn COVID. Ríkið á í gegnum heilbrigðiskerfið í miklum viðskiptum við fyrirtæki Veritas. Það sem ólíkt með Hreggviði og hinum 3 í heitabottunum að hann sendi út yfirlýsingu í gær þar sem hann staðfestir veru sína þar en segist ekki hafa brotið lög. Það sem að okkur hefur hins vegar fundist kannski hvað markverðast og svona nýtt inn í þessa baráttu alla það að það einn þessara manna sem að sendi frá sér yfirlýsingu sem að kemur meðal annars fram hann harmi það hann hafi ekki stigið út úr aðstæðanum. Og það sem við stöldrum við varðandi þetta tvennt. Í fyrsta lagi mjög virðingarvert að það raunverulega staðfesting á frásögn þeirra sem að til þess að hafa orðið fyrir ofbeldi og áreitni á hálfu þessara manna. Og hins vegar segir Sonja gangi MeToo-byltingin út á að fyrirbyggja að svona geti gerst og að krafa sig svo að viðkomandi stígi inn í og stöðvi. Sonja óbeint fulltrúi stærsta hluthafa í Festi þar sem Þórður Már var stjórnarformaður. LSR nefnilega stærsti hluthafi Festar og það lífeyrissjóður félaga í BSRB. Sonja vill ekki tjá sig stjórn LSR því BSRB tilnefni bara fulltrúa. Annars stærsti hluthafin lífeyrissjóður verslunarmanna. Það lífeyrissjóður félaga í VR og þar á VR fulltrúa í stjórn. Fengum ábendinguna þetta í desember og við komum því bara áfram til stjórnarinnar þar sem að einn af þeim sem voru nafngreindir var stjórnarformaður í einu stærsta félagi á Íslandi sem að lífeyrissjóðirnir eru aftur stærstu eigendur í. Við gerum bara mjög ríkar og ríkari kröfu til stjórnenda í fyrirtækjum sem að lífeyrissjóðirnir fjárfest í. Ég bara veit til þess að stjórnin tók þetta mál mjög alvarlega eins og við gerum. Hins vegar heldur við séum líka á þeim stað í þessari byltingu og verðum átt okkur á að kjarnin í þessu öllu saman vald og valda ójafnvægi. Og í þessu tilfelli að þá um að ræða valda ójöfnu vegna aldurs en líka svona vegna stöðu í samfélaginu, hvort sem það vegna viðskiptatengsla eða áhrifastana.
Og ég held við erum líka að fara að velta fyrir okkur tengslunum milli þess að ef að svona hegðun á sér stað þó að það sé frítíma, hvernig þá raunverulega viðhorfi gagnvart konum á vinnustað, fjárfestingum, almennt og starfsumhverfi heilt yfir. COVID-faraldurinn hefur aldrei komið jafn hart niður á íslensku þjóðfélagi að mati framkvæmdastjóra almannavarna á höfuðborgarsvæðinu. Heilbrigðisráðherra gaf undir kvöld út nýja reglugerð þar sem ákveðið hefur verið að fella niður sóttkví 3 bólusetra. Fjarvinna hefur aukist verulega þessa viku. Hver vinnustaðurinn á fætur öðrum lendir í vandræðum vegna manneklu og áhrifin á skóla og leikskólastarf hafa keðjuverkun í för með sér á vinnumarkaði. Þetta náttúrulega búið að vera mjög þungt lengi. En ég held að við höfum aldrei séð stöðuna eins erfið eins og núna. Skóla yfirvöld og stjórnendur og kennarar og aðrir starfsmenn skólanna hafa náð að halda úti, og þá ég tala öll skólastig, leikskóla, grunnskóla og bara mjög víða, úti þjónustu. En núna erum við að sjá aukna hættu á skerðingum á þjónustu og nú þegar hefur verið þurft að fella niður kennslu í heilum árgang, einnum bekk, einnig deild á leikskólum og þetta bara mjög víða staðan hér á höfuðborgarsvæðinu. 5% þjóðarinnar ýmist í einangrun eða sóttkví, þetta farið að segja verulega til sín? Þetta farið að höggva dálítið í það sem við getum staðið fyrir. 37 sjúklingar liggja á Landspítala með COVID, 8 eru á gjörgæslu, 6 þeirra í öndunarvél. 9494 sjúklingar eru í COVID-göngudeild spítalans, Þar af eru 2280 börn. Frá upphafi fjórðu bylgju í lok júní síðasta sumar hafa 292 lagst inn á Landspítala vegna COVID-19. Hópsmit kom upp á meðferðarstöðunni Vogi, lokað var fyrir innlagnir tímabundið í dag. Sóttvarnalæknir skilaði heilbrigðisráðherra minnisblaði þar sem hann leggur til að breyta sóttkví 3 bólusetra. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir segir hugmyndin að aflétta sóttkví að því fólki sem fengið hefur örvunarskammt. Engu að síður þurfa að gæta vel að sér og vera í einskonar smitgátt í ákveðin fjölda daga, samkvæmt tillögunum, til að koma í veg fyrir smit. Jón Viðar Matthíasson telur slíka breytingu þýðingarmikla. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að fara að þessum tillögum. Bæði 3 bólusettir og þeir sem fengið hafa COVID og eru 2 bólusettir mega sækja vinnu eða skóla og einnig aðra almenna þjónustu, en skulu ekki fara á heilbrigðisstofnanir og forðast mannamót þar sem fleiri en 20 koma saman. Ég hugsa að það munu hafa mikil áhrif fyrir skólana. Minna, þá erum við síður að missa út kennara, þá kennara sem eru 3 bólusettir. Og svo náttúrulega allt það sem hefur jákvað áhrifin í skólakerfi hefur sko margfaldis áhrif út í atvinnulífið. Þegar þá þurfa foreldrar ekki að vera heima með börnin í sóttkví. Forseti Kasakstan segir að þeir mótmælendur sem ekki gefist upp verði upprættir. Hann lýsti því yfir að ró væri komin á í landinu en rússar höfðu þá sent herlið til landsins. Evrópusambandið hefur boðið aðstoð. Mótmælin í Kasakstan undanfarna daga hafa verið blóðug, minnst 26 mótmælendur og 18 óeirðarlögreglumenn hafa fallið og yfir 1000 særst í stærstu borginni, Almaty. Í morgun sendu rússar hermenn til landsins að beiðni stjórnvalda og fljótlega eftir það lýsti forsetinn því yfir að ró væri að mestu komin á í landinu. Hermenn mættu nú skjóta mótmælendur, sem hann kallaði reyndar hryðjuverkamenn, án viðvörunar. Боевики не сложили оружие, продолжают совершать преступления или готовиться к ним. Борьбу с ними нужно довести до конца. Кто не сдастся, будет уничтожен. Hann þakkaði Vladimir Putin forseta Rússlands fyrir aðstoðina, enda væri skortur á sérsveitarfólki og tæknibúnaði. Hann sagði allt talum viðræður við mótmælendur fráleitt. Только на Алматы напало 20,000 бандитов. Их акции показали наличие четкого плана атак на военные административные и социальные объекты практически во всех областях. Hermenn hafa sett vegatálma víða borgina til að tryggja mikilvæga staði og halda mótmælendum frá. Þessar yfirlýsingar forsetans hafa þegar verið gagnrýndar innan alþjóðasamfélagsins. Les droits et la sécurité des citoyens sont primordiaux et doivent être garantis. Et j'appelle à la fin de la violence et à la retenue. L'Union européenne est prête à apporter son aide là où elle peut. Sehr deutlich festzustellen, dass ein Einsatz
von tödlicher Gewalt, von scharfer Munition gegen Zivilistinnen und Zivilisten, erst recht dann, wenn militärische Kräfte zum Einsatz kommen, immer nur ein allerletztes Mittel sein darf. En Hallgrímur, hafa þessi mótmæli breytt einhverju? Já, það sem hefur breyst að ríkisstjórnin hefur sagt af sér. Það var hægt tímabundið við eldsneytishækkanirnar sem eruð kveikjan að þessum mótmælum sem hafa verið undanfarna daga. Og fyrrverandi forseta Nursultan Nazarbayev var vikið úr embætti formanns öryggisráðs landsins og það eru einhverjar óljósar fréttir það að hann hafi flúið land. En það eins og óljóst hverju þetta í raun og verið breytir í stóra samhenginu. Það í raun og verið engin virk stjórnarandstaða í landinu og viðbrögðum við þessum mótmælum benda ekki til þess að slíkri andstöðu verði tekið eitthvað sérstaklega vel. Hvort að það breytist verður að koma í ljós en líkurnar á því eru nú satt að segja ekkit sérstaklega miklar. En nú funduðu utanríkisráðherra NATO-ríkjanna á fjarfundi í dag. Bar þessi mál þar að koma? Já, svona lauslega. Fundurinn reyndar snerist aðalega stöðuna í Úkraínu, það sem óttast að rússarnir séu að auka við hernað og jafnvel ráðast inn í landið. En framkvæmdastjóri NATO lýsti að loknum þessum fundi yfir áhyggjum af stöðunni í Kazakstan og hvatti til þess að valdbeitingu yrði hætt. En hann lýsti jafnframt yfir áhyggjum af auknum herflutningum rússa að landamærum Úkraínu. The Russian military build-up continues with tens of thousands of combat troops and heavy capabilities, as well as threatening rhetoric and a track record of using force against neighbors. The risk of conflict is real. Stoltenberg lýsti þó ánægju með að rússar hefðu, eftir margítrekuð boð, samþykkt að ræða saman á vettvangi NATO-Rússlandsráðsins. Sá fundur verður í næstu viku. En hann varaði líka við að NATO gæti brugðist hart við ef ástæða verið til. We have troops, we have forces, we have the readiness, we have the plans to be able to defend and protect all allies and we are constantly adapting and also actually investing more now than we have done for many years in modernizing our military capabilities to make sure that we preserve peace in Europe. Stjórnvöld í Namibíu krefja dótturfélög Samherja hátt í 3 milljarða króna vegna endurmats á skattgreiðslum og lögfræðilegs kostnaðar. Þetta kemur fram í ársreikningi Samherja Holding sem var birtur rétt fyrir áramót. Þar segir enn fremur ekki sé hægt að áætla með vissu endanlegan kostnað og að stjórnendur félagsins hafi mótmælt þessum kröfum. Ársreikningi Samherja Holding var skila löngu eftir lögbundin skilafrest og segir í tilkynningu á VF fyrirtækisins að óvissa vegna mála í Namibíu hafi valdið þeim drætti. Þessi óvissa gerir það einnig að verkum að ársreikningurinn undirritaður með fyrirvara bæði stjórnar og endurskoðanda. Bólusetning yngri grunnskólabarna hefst fyrir alvöru á mánudaginn. 200 börn hafa þegar mætt þessa viku þar af 85 í dag. Börnin fá barnaskammt á Pfizer sem einn þriðja fullorðnisskammti og nálin minni. Rúmlega 32.000 börn á aldrinum 5 til 11 ára eru skráð með lögheimil á Íslandi samkvæmt þjóðskrá. Undirbúningur fyrir bólusetningu þúsunda íslenskra barna stendur yfir í Laugardalshöll og víðar á landinu. Sum þeirra voru þegar mætt í dag. Og hvernig gekk? Bara vel sko, þetta var ekki það sárt. Já, þetta var bara eins og eitthvað járn fyrir inni en var ekki það sárt sko. Bara eins og eitthvað sjúga blóðið smá. Afmælismánuður ræður því hvenar börnin eiga að mæta í bólusetninguna og verður aldurshópurinn blandaður. Byrjað verður á að kalla grunnskólabörn inn og svo leikskólabörn síðar. Foreldrar þurfa að staðfesta komu áður en mætt er í bólusetningu. Laugardalshöll er skipt niður í minni bása fyrir bólusetningu yngri aldurshópsins. Upphaflega átti að bólusetja í skólunum. Við erum búin að þurfa að bregðast mjög hratt við. Þetta var alltaf plan B. En endaleg útfærsla kannski bara myndast núna í töluðum orðum. Starfsfólk heilsugæslunar er líka að eiga við það að vera í sóttkví og einangrun og að þá var betra að færa okkur bara hérna öll saman í höllina og nýta starfsfólki betur. Skólahjúkrunarfræðingar mæta í höllina og bólusetja börnin. Þau sem fengið hafa COVID-sýkingu eiga að bíða í 3 mánuði frá PCR-niðurstöðu uns börnin fara í bólusetninguna. Ég var að fara í booster og við fengum fyrir sprauta og fær í leiðinni. Var þetta mikið rætt í fjölskyldunni áður en þið tókuð ákvörðun? Já, við rættum þetta og veltum þess aðeins fyrir okkur en yngri dóttur okkar fædd með
ákveðna fæðingakalla og hérna, þannig að fyrir mitt leiti var þetta aldrei spurning og ég búin að bíða spenntur eftir að fá bólusetningar. Við erum náttúrulega búin að ræða þetta COVID sko frá því þetta byrjaði. Þetta er búið að vera svona heitt umræðefni heima okkur af því að þú veist, af því að hún var svona viðkvæm þá fórum við ekstra varlega, þannig að við erum búin að vera að bíða eftir þessu. Þannig að við vorum glöð að fá mæti í dag og fá sprautuna sko. Það er greinilega alveg skipta skoðanir og maður skilur það mjög vel. Þetta eru náttúrulega börnin okkar, þau eru dýrmætist og maður kannski veður ekkert að staði svona að þess að vera búin að kynna sér málið. En þú veist, þegar maður fer að skoða þetta og maður fer að lesa þá er enginn vafi að þetta er það rétta í stöðinni. Og maður vill bara komast í gegnum þetta núna, klára þetta. Erla Bolladóttir, eitt sakborninga í Geirfinnsmálinu, segir að ef endurupptöku á máli hennar verði hafnað, þá sé málinu lokið. Þá geti hún ekki leita réttar síns annars staðar. Hún segist hafa ásett sér að láta ekki staðar numið fyrir en allt sé skotlið í lás. Forsætisráðherra sagði í gær að Íslenska ríkið ætlaði ekki að áfrýja héraðsdómi sem heimilaði Erlu Bolladóttur endurupptöku hæstaréttardóms. Erla ósátt við orð forsætisráðherra. Þegar ég heyrði Katrínu tala í fréttum í gær að þá voru mín fyrstu viðbrögð eiginlega bara þar talar sannur pólitíkus. Hún sagði allt mögulegt en ég náði ekki utanum neitt sem hún sagði. Ég náði ekki að lenda neinu sem hún kom með. Finnst þér þá raunum við ekki að hafa breyst? Nei, í raunin ekki. Sko, ég lagði upp með að fara í þetta mál og ef að það félli mér í vil þá var ég alveg viss að restin væri bara handavinna. Ragnar Aðalsteins og lögmaður Erlu sagði í morgun þætti Rásar 1 í morgun að það geti tekið langan tíma að fara með mál hennar fyrir endurupptöku dómstólinn. Ef settur ríkissaksóknari sé samvinnuþýður væri hægt að ljúka málinu sem fyrst og koma því Hæstarétt og að þar verði Erla sýknuð. Núna, ef ég fer þessa leið að sækja endurupptöku sem ég mun gera, að þá er ég þar með að klára mína möguleika á nokkuri áfrýjun. Þannig að þú óttast það ef að þessi verður hafnað að þá sé málið bara búið? Já, ég meina ef þessu verður hafnað, þá er málið búið og að því að þá get ég ekki leita rétta mín neistar annar staðar. Og það er ekki tækt í einhvern mannréttindadómstól eða neitt, þá er ég bara komin út í, hérna, í endan á blindgötunni innan þessa samfélags. Og hérna, það er áhættan auðvitað í þessu, en ég bara tek hana því að ég, eina sem ég hef ásett mér alfarið er að láta ekki staðanumi fyrir að allt er skollið í lás. Og meðan það er ekki, þá held ég áfram, sko. Miklar skemmdir urðu á sjóvarnargörðum á Vopnafirði í óveðrunni sem gekk yfir Austurlandi vikunni. Hafnarvörður telur tjónið hlaupa á tugum ef ekki 100 milljónir króna. Tveir varnargarðar skýla höfninni á Vopnafirði fyrir úthafsöldunni. Á mánudaginn var ruddist brimið yfir garðana og þeir sem þekkja til hafa aldrei séð annað eins. Já, það er bara kom ofsa brim hérna á stórsturinn flóði og gekk hér á land, bæði hérna út frá og hér innfrá. Já, þetta bara fór allt saman. Brimi bara braut þetta allt niður. Það er allavega einn 3 skorð í innri garðinum og 4 allavega einn ytri sem hafa bæst við. Og hann er náttúrulega orðinn gamall sá garður. Síðan 70 eitthvað held ég að þeir hafa verið að tala um. En er þá höfnin eitthvað illa varin núna? Já, hún er illa varin eða kemur stórs brim, bæði smábóta þarna höfnin og svoleiðis, en það ætti nú verið í lagi með löndunaraðstöðu og svoleiðis og útskipun og þeir. Það er hérna innar, náttúrulega. Hvað heldur að kosta að gera við þetta? Ég segi 100 milljónir. Það þarf að vinna grjót og gera því út og þetta kostar alveg óverulegum pening. En telur að þurfa að breyta eitthvað sjóvörnin hérna leið? Já, ég veit það ekki. Það er náttúrulega eitthvað að reyna að verja garðana betur og þess vegna deil ég að vera með þetta innan við gamla garðin, láta brjóta honum fyrst áður en kemur að hinum. Hefur þú séð annað eins brim hér á Vopnafirði? Nei, það hef ég ekki séð. Ég hef ekki séð svona mikið brim. Sidney Poitier, sem talin fyrsta svarta kvikmyndastjarnan í Hollywood, lést í gær á 95. aldursári.
Poitier, sem var ríkisborgari bæði Bandaríkjanna og Bahamaeyja, var á hátindi frægðar sinnar á árunum 1950-70 og var þá einn áhrifaríkasti leikari samtímans. Hann varð fyrstur svartra leikara til að fá Óskarsverðlaun sem besti leikari í aðalhlutverki fyrir hlutverk sitt í Lilies on the Field árið 1964 og talinn eiga stóran þátt í aukinni framgöngu svartra leikara í Hollywood. Meðal annarra frægra mynda sem hann lék í voru Guess Who's Coming to Dinner og In the Heat of the Night. You and your whole lousy generation believes the way it was for you is the way it's got to be. And not until your whole generation has lain down and died will the dead weight of you be off our backs. I was visiting my mother. I came in on the 12:35 from Brownsville. I was waiting to go out on the 405. Jólin hófust í dag hjá rétttrúnaðarkirkjunni sem fjöldi austur-evrópskra þjóða aðhyllist. Heimsfaraldurinn hafði víða áhrif á helgihaldið meðan annars í Rússlandi, þar sem fjöldatakmarkanir voru í messum en grímuskylda var þó ekki allstaðar við það. Í Serbíu létu margir faraldurinn ekki aftra sér frá því að fjölmenna í miðnætur messu sem yfirleitt eru vel sóttar kvöldi fyrir jólahátíðina. Engar sérstakar ráðstafanir voru tilkynntar í tengslum við messusnar og að alla jafna sé grímuskylda innan dyra þar. Hátíðleikinn var þó í fyrirrúmi. Og þá að veðri. Það vaxandi austanátt með hvassviðri eða stormi sunnan til í kvöld og í nótt með úrkomu engum suð austan til. Það má búast við sterkum vindstrengjum við fjöll og gular við undir viðvaranar verða í gildi. En það dregur smám saman úr vindi og úrkomu á morgun en það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Hann fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Einar Örn sér í kvöld. Leikmenn karlalandsliðsins í handbolta segja kosti og galla við það að spila enga æfingaleiki fyrir stórmót eins og Ísland gerir nú. Rúna sér vel í einangrun á hótelinu fram á móti. Það við erum 20 saman að spila handbolta og það var gaman. Ekki með versta sem finnst. Novak Djokovic tjáði sig í fyrsta sinn í dag eftir honum að meinuð innganga til Ástralíu. Það þakkaði fólki víða veröld fyrir stuðninginn. Mótmælt var í Melbourne og Belgrade í dag. Og snjókomu og vindur settu strik í reikninginn á heimsbikarmóti í skíðaskotum í Þýskalandi í dag. Þetta og meira til í íþróttum eftir andartak. Og þá var enn yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Stjórn Lífeyrissjóðs verslunarmanna fékk ábendingar frá VR í desember óviðeigandi hegðun stjórnarformanns Festar sem ung kona hefur sakað kynferðisofbeldi. Konan hefur ekki lagt fram kæru vegna málsins. Staðan í þjóðfélaginu vegna faraldursins hefur aldrei verið eins erfið og nú segir framkvæmdastjóri almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðisins. 5% þjóðarinnar eru annaðhvort í einangrun eða sóttkví. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að rýmka reglur sóttkví þríbólusettra. Forseti Kasakstan segir að ró sé nú komin á í landinu eftir mótmæli síðustu daga en hótar að kæfa alla andstöð af hörku. Evrópusambandið segir öryggi borgara eiga verið í fyrirrúmi og lofar aðstoð. 200 börn hafa mætt í bólusetningu Laugardalshöll í vikunni. Bólusetning barna hefst af fullum krafti á mánudaginn. Stór tjón varð á sjóvarnargörðum á Vopnafirði í óveðrun í vikunni. Hafnarvörðurinn segist ekki muna eftir öðru eins brimi og á meðan skemmdir séu ekki lagaðar, sé smábátahöfnin illa varin. Þarna vorum við aftur þessu fréttatíma, honum að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Það eru næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, við vonum að þið hafið það sem allra bestum helgina verið sæl.